Eran las 5 de la mañana mientras yo dormía. En mi espalda una respiración y en el cuello una daga me ponía. Mi acompañante en el brazo en el que uno confía. Con un hermano me traicionaría. Todo de un momento esporádico que yo veía. Rencor al día siguiente con ganas de arrancar mi vida. Sentimientos de una puñalada atravesando las costillas que yo sentía al ver que la única mujer que confiaba me traicionaría. Mi primer reflejo al mirarme en el espejo fue seguir el fiel consejo que me dio un viejo con sabiduría. Pero pensé en frío, un hermano con una compañera haciéndome todo el lío. La rabia y el rencor acumulaban imágenes tan gráficas que mi corazón clavaban. Lentamente por dentro desgarraba, me desangraba. Te pido perdón si te traiciono, pero me traicionaron tantas veces que tendría que ser yo el que traicionara. Te di la mano y me cogiste del garnate. Antes de confiar en otra puta, prefiero suicidarme con espinos, el alambre, sentir los pinchazos de un enjambre. Del dolor me puse el velo al ver que murió lo único que quedaba de este corazón entero. Me pusieron una mira y miré sin ser certero, pero cada uno de los que traicionaron seremos vecinos de agujero. En el guero, en el infierno, toparnos en el túnel negro. Solo uno de nosotros subirá para el cielo, el otro al coladero. Que tengas suerte, compañero, aunque te quiero, pero no soy yo para perdonar tanto sufrimiento y lamento el intento. Pero no puedo perdonar a las personas que alguna vez de mí se rieron, yeah. Yo. MSP está en la casa, cabrones. Yo. Intento ser diferente al resto, pero no puedo por el frío que siento. Ya que aunque me fume 300, tengo la cabeza corrompida por mis lamentos. Me pide que no desperdicie mi talento, que yo lo valgo y demuestre lo que tengo. Aunque a veces siento que no puedo, pero con dos cojones me levanto y ya lloraré luego. Mis espinas negras son las que me destrozan el corazón, haciéndome perder la razón. Y con razón, que a 1000 por hora se ven las cosas de otro color. Con el verde y el ron se hace todo mejor. Sé que siempre digo que quiero desahogarme, pero es que de tanta mierda ya empiezo a angustiarme. Y no es por ella, porque hace tiempo empezó a enamorarme. Lo tengo claro, con ella hasta matarme, pero que no se me haga tarde. Con los pies en la tierra, porque ella es la única que sabe pararme. Y también mi talón de Aquiles para poder destrozarme.